Мэҥэ Хаҥалас Майатыгар үгэскэ кубулуйбут идэһэ атыы-эргиэн дьаарбаҥкатын тэрийдилэр. Олохтоох бородууксуйаны оҥорон таһаарааччылар табаардара киэҥ быыстапкаҕа турда. Тэрээһин иитинэн өр сылларга тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр үлэлээбит бастыҥ үлэһиттэргэ наҕараадалары туттардылар. Сиһилии коллегам Марина Трифонова кэпсиир. Дмитрий Ходулов аатынан театрга улуус олохтоохторо сарсыардаттан эрдэлээн мустан быйылгы уһун кыһыны туоруурга астарын, эттэрин булунна атыылаһа, маныаха улууспут тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарааччы тэрилтэлэрэ, бааһынай хаһаайыстыбалар уонна чааһынай бидилээн дьон сылгы, ынах, сибиинньэ этин, собо балык итиэннэ бурдук, үүт аһа дэлэччи батардылар. Итиэннэ Нюрингритааҕы көтөр фабриката куурусса этин, сымыыты удамыр сыанаҕа атыылаатылар. Биһи хаһаайыстыбаларбыт бу ярмарка кыттыылара активнаһа улахан. Хылаайа буолар буолан уже тон былааннаан уже эттерин астарын киллэрэллэр. То сонно биһи икки улахан закады үтелбит манна кыттар Манчаары хоту ассортименнара ылтаһылаайы улаатан иһэр. Билэрин курдук быйыл Манчаары кооператив саҥа бу тетрапак оборудованиетын үлэҕэ киллэрбитэ. Ол иһин балаан ол оборудование оҥоһуллубут тон аныгылыы көрүҥнээх продукциятыттан атыланар. Уонна быйылгы дьылга хоту тэрилтэ бу эт ас эти соҕотуопкалаан атыылааһыҥҥа үрдээх улахан үлэни ыытта. Дьаарбаҥкаҕа атыылыан баҕалаах сыллата элбээн иһэр, бородууксуйа да быыбара хаалсыбат. Түттүмэһэ кубаһата атылтарабыт. Атын хайдаҕай? Это үчүгэй туруктара үчүгэй быылы баһала. Атыыга туга аллыгыты? Буһата. Буһата. День каралаан кэлэллэ. Мунун олору үчүгэй булта. Тэрээһин үчүгэй. Идэһэ атыы-эргиэн дьаарбаҥкатыгар оройуоммут олохтоохторо удамыр сыанаҕа кыһыҥҥы астарын булунан үөрэн-көтөн тарҕастылар. Тэрээһин үчүгэй бөҕө буолаа дии. Маннык тэриллэрин сыл аайы кэтэһэбит олох. Бу күн өр сылларга тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр үлэлээбит бастыҥ үлэһиттэргэ наҕараадалар туттарылыннылар. Российскай Федерация тыа хаһаайыстыбатын министерствотын махтал суругун Владимир Савин тутта. 1994 сыллаахтан сылгыһыттыыбын. Байкала аатынан холкуоска. Онтон кэнники пенсия тахан бараммын Кузьма Иванович Бурнаһыап чааһынай тугар онно сылгыһытынан үлэлии сылдьабын. Быыстапка түмүгүнэн хас биирдии кыттааччыга сертификат, анал номинациялар туттарылыннылар. Ити курдук тэрийээччилэр дьаарбаҥка ыытыллар миэстэтин таба тайанан, дьон-сэргэ дьаарбаҥкаттан кыстыыр астарын булунан сүргэлэрэ көтөҕүллэн тарҕастылар. Марина Трифонова, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.